none phonga MP kiliga hut nangli kumara bang pho phansi vote ke jokpo arni dingklui pen ilitum akar I ahem preka pharman parliament ahem kang thiralong nangli kumara bang pho phansi apuna chak ki choklim mate ilituma pharman kumara bang pho phansi vote ke jokpen MP kapiman po APHLC song tumpen non MP kilika pharman dongkamukam town area committee tumpenta chipatir pi ponsi langhan pathua klamalong mate rongkhang constituency arwalong APHLC song tumpen 6 schedule awareness lapen mass joining amepi padoponlo bangso melong APHLC songja po tumpen chetong dunsi pregjam asong pen kachiro tumaphan don trok circap so se ahem tuna tumaphan APHLC long deng ponsi MP kilik kachepa haijia phan pinang an alam chethan padoponlo ilitumang bong jasemet nonapor kimatha ki parsik nang jelam ilitum inglong asokar inai mate hemprek alam puthak kumarabang phusi ilitum kipahai nang po BJP pen Amar Singh Tiso pen kaningje ponalam Asam alongsi dodunpo lapen kaching thura sai si kinang jipu tangte hemprek ke nang nilo puloma radakar inai hemprek pharman ke GI katharan chotsi parliament a hemalong ningje dun hai choji nili tumpen kaningje alam kali bonta APHLC asongja popen phirangkia phan nangke thampong non BJP ruling government atum alang council pe lang tum han bill pi dekhe laso jone si karbiang long ara tum non abang ke aningi punglo karbi pupelo lapen ke doan inglong aso lapen karbing long lo ke ongdung kapre ka khai tum da non abang ke BJP aphan bang ke reject lo ke koy the bang le helo alang le tum karbing long ara phan glang dekhe lapen labang so council alang le tum chari dekhe GI kathar ke inut ke thek siar bangla pen alangli ke hem dojoi sitame chok tanglo bontami alangli khai det longria phan kachima tha dampen alangli sangse rar phan constitution alam ke than 6 schedule alam ke than lasi lahai ke khai phansi ke claim lo lasi lasana bang pho phansi litum pahai dun si litum akimanga pharman parliament na hemalong lampaning je dunang pupusi phirangkia thengno nang pachini dun Omar Singh Tiso rat ang nu si chaklo ni troxinon kadam tang March tarik troxi ke eviction bu hala ning eviction dekhe kubu selang le hempre ka ban thekpo kubu se parliament no hempre ka lam ning jun thekpo la helo ka ma hui mela mage la selang elake thekhelo lagi la son akilu akachini ne ya MP phansi hadak parliament long ke to dole karbing long ha pa jur phan cholo jong se karbing long ha pa juji pute Omar Tiso phaino BJP phan phaino ta karbing long ra tum ka chini nai bang helo BJP phan ke phai lote karbiang long ke kachilut ang deng se do thukok dongkamukam pen wiki be karbing long live